Hih bangin a hun nuam i ngah theih manin lungdam, kei ka min Thang Bawi hi. In tulaitak Mastermind Organization a President ka sep laitak hi-in ah, ORU ah Master of Art in Leadership ka kah laitak hi. Kei ka min Nenem hi, kei zong ORU mah ah Elementary Education major tawh sang kah in ah ka man ciangin ah sang siam ah sem sawm ing. Mastermind ah Education Director ka sep laitak hi. Hello, kei ka min Khaipi hi. Tulaitak Mastermind Organization a dingin ah Vice President ka sep laitak hi a, ORU ah Business Administration tawh Master ka kah laitak hi. Hih bang hun hoih hun pha i ngah manin lungdam. The Mastermind bel mind a cih tak ciang a mind pen ei pau in ah i ngaihsutna mate, tua pen mind hi-in ah, a master cih lian pen ei pau lian in ah master mah hi-in, a hiang master i deihna pen ahih leh kicing taka na khat peuhpeuh hawmkhia zo, piakhia zo cih mate, tua a deihna hi. In ah Zomipihte pen i chin i et tak ciang mate, khangnote in ah na khat peuhpeuh hi-in kipankhia ni cih tua tawh kizui in ah, 2018 tua hun pawl in ah maw, Mastermind cih tua tawh mi nga tawh maw, i dinna kinei in ah, tua dan a step khat khit step khat, bang step la masa leng hoih ding cihna tawh kizui in ah, Manglai hilhna step kipan ding cih tua tawh kizui in ah, tua kikupna tawh kizui in ah, Manglai hilh kipan thei. Tulaitak Mastermind Organization ah a sem pen a vekpi a kigawm mi 18 pha maw. In ah, tua kikal ah department tuamtuam mate, makai ding kisai in ah makai mi sagih pha ung. Ko teng khit ciangin ah, a dang mi li om lai maw. Piangpu, Mister Piang pen, amah tulaitak ka program director uh. Khit ciang Lunpi, amah pen volunteer coordinator, volunteer director zong ci. Khit ciang Muanthang, Mister Muan pen, amah media director maw. In ah khit ciang Ciangnu, Ciangnu pen amah ka finance director uh hi ci. Ka treasurer uh hi ci tua. Ko teng mi sagih le a vekpi a kigawm a dang siasia mah, Manglai hilh siasia mahte tua ka vek uh a 18 pha ung. Khit ciangin ah Mastermind Organization i nasepna hi leh tu ciangciang a tuamtuam om maw. Saturday sim nu le pa hi zong hi form fill up tawh kisai mate, appointment lak dan a kipan, food stamp siauh dan a kipan, sangnaupangte scholarship siauh nading, Oklahoma Promise cih a nengneng nasep siauh a kipan ahi zong, tuate Saturday sim zingsang 11 pan nitak nai 2 kikal huh maw, River Park apartment te in Zoom ong zangsak in ah, tuate tawh kipartner in ah, tua hoihtak sem thei. Tua khit ciangin ah tun online ah Manglai hilh den maw, kal khat khat vei ta, Wednesday ni sim in ah Manglai ong kikhahkhia den in ah, Facebook website Mastermind a like nai lo na om uh leh zong na na like sak un la, na na YouTube account ah zong na na subscribe sak un la mate, kal sim ong kikhahkhia in ah lesson tampi tak. Tua bek tham lo in ah hih Full Gospel te maw, siate i thusiamna tawh biakinn uh ong zangsak in ah, amau tungah zong kilungdam mahmah in, Wednesday ni le Thursday nitak nai 6 le lang pan nai 8 kikal Manglai sinsakna kinei in ah, sangnaupang 20 kim bang nei ta ung, 20 kim bang pha ta in ah, siamah nih le sia khat in hilh maw tua in ah, tua bek tham lo, khua ong lum deuh ciangin ah, mawtaw sinsakna zong kinei in ah, mi 30, mi 40 bang, nu le pate i zong driving license ngah nai lo mate, mawtaw sin nuamten zong tampi tak hamphatna ngah uh in ah, a tuamtuam sep, ka sepsa teng uh, tua teng om in ah, maban sep ding tampi tak om lai hi cih, ngimna gelna tampi tak om lai hi cih, tua zong hong theisak nuam ung. Sangkahna pen Full Gospel ah tu ciangciang mi 20 om maw. A masa in ah bel khan khat bek neih sawm ung, ahi hanga i siamnate kibang kim gai lo ahih cianga, ei siamna tawh kizui a bangci a, i a level tawmkhat a niam zaw deuhte pen khan tawmkhat ah hen khenkhia in ah ABC ngiat tawh kipansak ung maw. Khan khat ah pen a theisa lai zong a gelh thei zaw deuhte maw. tuate a tuam in ah hilh ung. Tua hi leh khan nih pha hi maw. A kahte hi leh pen bel a ut bangbang, a ut peuhpeuh mite kah thei hi. Sponsor dan lian pen bel bangmah om nai kei maw tu ciangciang. Hi in ah tua hang in ah hih sangkahna application form pen ka neih un ah pek sawm ta la ung maw. Tua pek sawm ta la in ah mailam ciang zong bangci ding a fund zonna mah tawh ahih teh tam lo tak in ah bang hi a piak zawh ding maw, affordable price tawh kipiak sawm mah in ah sponsor nuam a tampi mi a om a leh zong kisang hi maw. Bangbang ahi zong a piakkhiat nopna a om peuhpeuhte zong ko zong lunggulh ung ci. He, i hun beina, hun bel bei bel bei mah maw, sang, ko zong sang a hilh, lai a hilhte zong sang naupang vive hi in ah, nasep zong nei ciat in ah, khat veivei ciang in ah zong haksa kisa maw, a hiang nu le pate kisam maw, amau a ding in ah, bang hi a, mundang ah va pai in ah va kah thei hi leh zong kingah maw, a hiang pen ei pau tawh a kihilh lian tam nai lo ahih ciang a dotna zong nei thei un amau. Mundang ah kah leh pen dotna nei nop uh hang a pen Mangpau a dot kul ahih ciang a dong thei lo. Tua dan tawh kipan ahih ciang a ei a ding a hi tak ah kei bang kei i personal tak ah bang hi leh pen i khat veivei gimpi a i kipai hang a pen nu le pa ten a phattuamna ong gen ciang a bang hi a gimpi a i tung hang pen i ciah ciang a ei a ding a phattuamna tampi maw. Aw, hih ka sepkhiatna pen ka gimna ka tawlnate in ah amau a ding phattuamna om ahih teh ci in ah bang hi a ka hun beinate a hoih a la ing maw. I bang hi a beitak sa ing. Hong gen thei mah nung ei, hun khen dan pen ahih leh vai khat sep ding peuhpeuh pen gel kholhsa koih. Tua khit tak ciang a man penpen i schedule ding suai khol maw, gentehna online pan a lai hilh dingte bang ahi a leh cih dan a hi in ah, tua ei hun lian a lai hilh ten lai hilh, tua khit ciang meeting khawng neih leh zong i man hun a meeting tu in tua meeting man tak ciang lai khawng bawl cih dan in ah vai khat i zawh khit tak ciang sang naupangte vai tek mate, sang naupang ka homework te uh ka sep khit uh ciang sem, bawl pan cih dan tua dan a hih den zaw ung maw. Mawtaw hilh vai tawh kisai a leh schedule suaisak maw, amau i mawtaw sin ni ding tua schedule suaisak in amau tua ni a amau mawtaw tek tawh mawtaw sinna mun ah ong pai in ah Mastermind Organization pan a mawtaw hilh siate in ah tua a sin ding penpen amau mawtaw ong puak tawh ong ken uh tawh sin thei uh hi cih mate tua dan a. Hi in ah tua mawtaw hilh nang mun ong kawm pen James First Baptist Church te hi in ah tulaitak Mastermind tawh partnership kinei thei maw. In mawtaw hall zong mailam ciang zopsuak ding cih zong theisak nuam pai ung. I Mastermind tawh kisai mate, haksatna ci leng bel, gen ni ci leng bel, ni tum mai inteh. Hi na hiang, haksatna om lo hi lo mate, team sung pan ahi zong, a pua pan ahi zong, a tuamtuam haksatna tampi tak om. Hi mah ta se leh tuni ciang Topa nong zawhpih ahih manin tua Topa tung lungdam hang. Mailam ah kisap ahih leh pen khantoh nading tampi tak zong kisam mate. In Mastermind Organization in ah ngimna thum nei maw, spiritual, intellectual le economic mate. Kha lam, pilna lam le sum le pai lam tua hi na hi i Manglai hilhna hi zong, ESL driving license tuate a kipan a tuamtuam tuate pen i sep ding tampi tak a om lakah step khat step nih hi pan maw. Ina mailam ciang i sep ding tampi tak om lai ina, ka lunggulh uh le a kisam mahmah hi leh tulaitak camera khat le computer mate kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tuhun pen technology online hun hi ta ina, video edit nading, video kizaih nading tua kisam mahmah ung. Tua bek tham loin, mun awng zong mate video kizaih nading office space zong, hih Mastermind Organization in lunggulh ina, hih a inn kha mate, lawm le gual ahi zong nu le pa le a view khempeuh ina, thungetna hong phawk unla lungsim lawnna ahi zong huhnop bangbang om le zong Mastermind Organization te huhna tampi kisam lai ung cih hong theisak nuam ing ei. Zomipihte tungah vaikhak nop pen om mah maw. Ina tua i generation sangin ah next generation ah pilna tawh i nuntak nang tua i hanciam nop manin ah nakpi takin Mastermind in ah tua generation pen pua sawm, panpih sawm hi cih tua masa in ah hong vaikhak nuam ung. In ah Tulsa sung ahi zongin ah a diakdiak in ah a om nu le pate in ah Saturday ni 11 pan nai 2 ciang mate tua Zoom honna ah sang naupang tampi tak high school kai zong, tan giat cih bangte maw, tuate in ah scholarship siauh dan cih dan a thei lo pawlkhat kiom ahih manin ah nu le pate in ah na tate uh mate tuate kisam inte ci-in na upmawh uh leh dong unla, theih lohna khat a om zenzen leh nong paipih nang un ah hong theisak nuam ngiat ung. Bang hiam cih leh sang naupang pawlkhat tuate pawl hih lo in ah a hih hun ding a hih lo ahih ciang a college kah hun ding uh tak ciang na uh ciai cia college zong kah nawn lo cih dan tua dan piang thei manin ah khangno peuhmah pen college tung hamtang ding cih tua zong Mastermind i ngimna khat hi cih zong theisak nuam ung. In ah tua ahih manin ah khangnote panpih ngiat ding, sang naupangte panpih ngiat ding cih zong ka matupna khat uh hi maw. Hong theisak nuam ung ei. The Mastermind Organization tawh kisai in ah i kipartner nopna ahi zongin ah kizop nopna a om a leh email tawh zong kicontact thei in ah phone number tawh zong kisam thei hi. I dotnop ahi zongin ah bang ei a piakkhiat nopna, na lungsim hong lut, na lungsim hong lawng in ah bang ei a mipite a ding phattuamna ding a piakkhiat nopna khong na om a leh tua contact number te tawh email te tawh zong kithuza thei hi hang cih hong theisak nuam ing.